Mungha samung hamya tang ya mani bui yo ha Tiprasa sikhla kenoi college ni pherao ye tongphuh wo Agartala ni Circuit House samo. Circuit House samo montri houhgra himba chini Tripura CM ni conveyance kuah rao thanng ye tongphuh wo chini Tiprasa sikhla rao pho gari bai khe ye college ni pherao ye tong ou. College ni pherao ye tongphuh wo askasa mani gari yo technical problem himba technical issue ong bai ye gari thaoh ye thanng ha. Buskang wo khebu auto bathaoh ye tong ou, uklau wo khebu montri houhgra ni conveyance kuah rao tong ou. Himba report dei ong ha hing khe traffic police mungha spo cha spo cha ya nai ya mani Tiprasa sikhla kenoi no tnang ye bu ha hing ye sa ou. Thaohphi ya private zaga rao pho no bu ha hing ye sa ou. Bo incident no khna ye TSF ni sikhla rao thanng ye souh ha spot himba incident ongmo zaga wo. Buyag nai rao sa ha je bunai ni sahka wo taoh wo brang case khe nai hing ye. Phai di hing khe takhu mkhu rao chung taoh wo video rao nai ye nailai na. Bo je tini bo incident mo khe aini mphaiyong. Hing khe bung tini college wo thanng mi. College ni phai phuh wo, college ni phaipai ye, Iphai college wo pore ou bung khe. Hing khe bini pal ni gari Scorpio bai thanng mi college wo. Hing khe college ni phai phuh wo khe bini pal no nouh wo tui ni hing ye Circuit House ni thanng tonglai ha le brang. Circuit House ni thanng tong phuh khe aphuh wo matang minister phai ha chini CM. CM sir phai khe bung brang pho side khe jalo tongmo bang buskang wo suddenly khe auto phai ye brake rom ri ha. Hing khe brake rom ri khe auto sahka to lai thanngmai ya le koi. Hing khe brang no abo se police bathaoh ri ye traffic police auto driver no le mungha pho khe ya. Aini mphaiyong song no khe asuh khe bu ha, asuh khe bu ha, mphaiyong no even main point rao pho bu ha, main part rao wo. Khunju rao bu ha, totra rao pho se ha. Bukto rao bo zaga rao paksa se. Hing khe abo traffic asuh khe bu ha, asuh khe bu ha, direct se sa ou, nang matang, chungthai bara. Chung le nang no búthai pho hoihmai ou. Even camera kroi zaga, place wo tuinang se thanng bu ou. Hing khe asuh khe bu ha, bung no asuh khe bu ha, khunju rao pho bu ha paksa se, khunju rao pho bsing kmang samai ya, bung ano ka ye sa ya, bi chung no le traffic ba asuh khe bu ha, chung taoh Capital Complex Police Station no. Char panch jon police bo abo pho uniform bai, on duty wo uniform bai keha no pho bumai ya public ni sahka wo abo right kroi. Ang phai pho se abo traffic police rao wo matang khe tong ou bung. Application soimo se 3-4 ghonta nang ha bini application soimo. Chung chung ye bung banao ye soimo. Hing khe ang pho saphai ya, sir, nung traffic police ong tong pho, nung keha police si ou. Brang law no break khe khna. Arphuh to nung bung no kau sa ye solution khe mai ou problem no. Nung bekhe student ni sahka wo nung akhe yak tuisamai nini to right kroi khe bung sa ou. Nini mphaiyong song sa no yak tuisa, ang sa ha aini mphaiyong nang si ou, bung no jibon yak tuisa ya. Nung bum se, hing khe bung sa ang le bu ya. Hing khe ang bukto rao, ri rao skouh ye phnuh ha. Bo ksa bekhe chá mi. Nung bu ya khe bo ksa le bekhe chá. Akhe sapai khe bung sa ang le bu ya, ang le bu ya. Bung no jut khe bu ha. Direct se sa ou, nang no ro búthaih pho hoihmai ou. Abo aini mphaiyong ni pal tong bo se bung bache ou. Table tola rao se dasoing dasoing kasu ye bu pho. Khe bung no sa pho nung free wo bu wo tongmo nung thanng di. Akhe nung taha bu wo nai. Nung jut khe bu wo nai nung thanng di. Arphuh bung saja pho sa nini phone sa tongnai aini bung dei khe. Ta busti bung no map khe sti, map khe sti. Nung thanng di chung bung no bu nai. Chung taha jut khe bugra nai nung magna bu wo mde mchu hing sa pho bung no. Khe bung pho arphuh ta busti sir, ta busti sir pho se khna ya. Asuh khe bu ha, asuh khe bu ha. Bupaimo ni yago khe bo Capital, New Capital Complex ni thana ni police rao no brang ri hing ye. Taoh khe ro thana wo brang no arrest khe tui ya ha, phi pho phiouh yag ya. Mani bagoi arrest khai bo, kuno saka de oro ni police rao? Sa brang khe sa wo just brang traffic ni rule break khe mi baoh ye bu wo hing ye. Ang to mungha rule break khemo pho nuh ya. Thik ase, CM ni gari phaimo. Are pho bini buskang pho auto keha tong le koi. Auto sahka bekhe bung par ong thanng nai. Keha auto tongmo, keha bini buskang thanngmai ya le koi. Abo bini gari le ma lama kachar wo bathongmo de? Lama kchar wo ya brang pho. Hing khe abo auto tong wo hing khe akhe thanng na khe brang matang ye thanngmai ya, thanng khe ba brang no mungha rom bu ha, abo traffic rao bai. Abo auto driver no khe bu pho bu ya. Akhe ha. Ni phaiyong ni bumung, bumung. Aini phaiyong ni mung de? Angel Reang. Ni bumung khe abi? Aini mung khe Madhuri Reang. Nono kami khe biyang sa? Kami khe sini khe Kamalpur o. আমি তো এই হেরে আমরা লয়ে গেছে, এই লয়ে ওই গালিগালাজ করে তো লয়ে গেছে। উপরে লয়ে গেলে আমি জিজ্ঞাসা দিছি, "আরে স্যার, প্রবলেমটা কিতা হইছে, ম্যাটারটা কিতা হইছে? আর একটু বুঝেন না, আপনি তো কথাও কইছেন না, একটু বুঝেন না।" আর এই একটা কিশোর ভৌমিক কয়ে একজন ট্রাফিক পুলিশ আসলো, আমরা হঠাৎ করে দিয়ে দিছে। এ কইছে, "ওই ড্রাইভারটা কেটা, ড্রাইভারটা কেটা?" আমি কইছে, "না, না, আমি তো ড্রাইভার না, স্যার, আপনি আমারে মারতেছেন কিরে? এটা ভায়োলেন্স করতেছেন কিরে?" এমনে এমনে কয়ে কয়ে মারতেছে। আর মারার পরে হে আইছে, হেরে আইলে, হেরে ডাইরেক্ট কইছে, "হেনে ড্রাইভার, আয়ো, তুই এনে নায়ক, আয়ো।" হেরে এমনে যে মারছে, আমারে মারছে। হেরে যদি আমি হেরে ব্লক না করতো, হে তো পরে জায়গা, হে তো এমনে এমনে ওই রয়েছে। আবার হেরে মারছে, এমনে দৌড়ে মারছে, আমি এমনে পুরা ওই কভার করে রাখছি, কভার করে গলে রাখছি। হেরে, এই যে ট্রাফিক পুলিশের আমি কইছি, "স্যার, হেরে সরে দেন।" হের পাওটা সব আমি হাত জোর করে, "স্যার, প্লিজ, হেরে সরে দেন, হেরে স্টুডেন্ট, আপনার বাচ্চার মতো এমনি মারতেছেন কিরে? আপনি তো মারেননি, এমনি রাইট নেই।" আরো একবার মারতেছে, আমরা সবাই মিলে মিলে আবার। কি কারণে মারছে, কি কারণে তোমার? আমরা তো জানি না, হঠাৎ গিয়ে মারছে, ওর কাছে এমনি নেই, ও তোমার বাড়ি কই, এমনি এমনি জিগায় জিগায় মারে। আচ্ছা, গাড়ি কই থেকে, কই গাড়ি চালায়, এমনি করে মারতেছে। আমরা তো হঠাৎ করে মারতেছে, কিছু বুঝতে পারছি না। হেরে তো ওই বেঞ্চের নিচে ঢুকে ঢুকে মারছে, আর আবার হেরে মারার পরে এমনি তো হেরে মাটি ফালাইয়া এমনি ওই লাঠি দিছে, আমরা তো সে তলায় ঢুকায় ঢুকায় মারছে। কতক্ষণ মারছে তোমরা? আমরা তো টাইম নেই, প্রচুর মারছে। বারবার ওই স্টপ করার পর আমরা তো এমনি এমনি করে, হে তো কইছে আবার, আরো ফ্রিতে মার খাবি নি কয়। আর হেরে যা স্টাফ আছে, আমার টিটকারি দিতেছিল। কয়জনে মারছে? আমি যে ব্লক করছি, তিনজন করছে, আর পিছনে যে সময় ব্লক করছি, এমন সময় তো লোক তিন চারজন আসছিল, আমি তো জানি না। তিনজন তো প্রচুর করে মারছে এরা। একজন যে আছে যে, কিশোর ভৌমিক, হে তো, হেই মেন সবাই মারছে প্রচুর করে। হে তো গলা টলা ধরে মারছে প্রচুর। তোমরা ট্রাফিকে তুলে নেওয়ার কারণটা কি? আমরা ওই গাড়ি তো স্টপ হয়ে গেছে, গাড়ি তো জিনিসটা তো স্টপ হয়েছে, আর সাইড করছে, আর পিছন দিয়া সাইরেন আইতেছে, আর সাইরেন আইতেছে, আমরা সাইড করে দিছে। তারপরে ওই ট্রাফিক পুলিশ আইছে, ট্রাফিক পুলিশ কিতা কিতা কইছে, মানে গালিগালাজ কইছে, হের বাচ্চা, ইতার বাচ্চা, এমনি কইছে। তারা কয়, আমি কইছে, ওই হে লাইসেন্স দো কইছে, তারা আমরা লাইসেন্স দিছি, গাড়ির কাগজ দিছি, তারা হে তো ফটো তুলছে, লাইসেন্স দিয়া হের ফটো দিছে, ফটো তুলে কয়, চলো আমার ট্রাফিক পয়েন্টে চলো, তারা আমরা কইছি ট্রাফিক পয়েন্টে, আরে চলো চলো এইদিকে চলো, রাস্তা দেখে লয়ে গেছে আমার। আর আমি কইতেছি, স্যার, কিছু হয়েছে কি? আমার ওই বাড়ির লোকের লগে একটু কথা কয়, আমি দাদার লগে একটু কথা কইছে, যে একজন আছে এই রামনগর থেকে উঠছে, হে কইছে কিছু হইতে না, যে ট্রাফিকে যে প্রবলেম আছে, এটা রেজিস্টার কইরা এমনি কিছু হইতে না, ফোন রাখো করে ফোন রাখে দিছে। ধরে গিয়ে আমি হইছে, আচ্ছা স্যার, প্রবলেমটা কিতা হইছে গিয়া ওই উপরে তার অফিস আছে না, এমনি তো কোনো সিসিটিভি নাই, যারা ঢুকে গেছে, আছে, ওই একজন আছে, তুমি নি ড্রাইভার, এমনি একদম পিটে দিছে, পিটে দিয়ে এরপর হে আমরা তো আইতেছে ওই রাধানগর থেকে। তে আইবার সময় সামনে একটা গাড়ি আছে, টাটা গাড়ি, টাটা কি নামটা জানি না। তারপরে হে সাইড করে দিছে। তে আমরা তো জানছি না তো সিএম গাড়ি আইছে। তারপরে অটোটা সামনে আইয়া ব্রেক ধরে দিছে, ধরিয়া আমরাও ব্রেক ধরছে আরে। তারপরে গিয়ারটা মানে 5 নাম্বার না 4 নাম্বার আছে, তে ক্লাচ দাবাইয়া আমরা সাইড করতে আসলাম আরে। তে কিতা কইব, সাইলেন্স শুনিয়া নার্ভাস হয়ে গেছে এর লিগে। তারপরে সাইড করছে, সিএম তো গেছে গা। তারপরে ওই ট্রাফিক অফিসার কিশোর বণিক আইয়া গালি দিছে আমরারে, কিতা কিতা কইছে। তারপরে কইছে, চলো, ওই ট্রাফিক অফিসে। অফিসে গিয়া হে উপরে গেছে গা, ফার্স্ট। গিয়া হেরে মানে ইয়ার মধ্যে থাপড় মারছে আরে। মারে আমরারেও মারছে এখানে। মারবার পরে আবার মারছে, আরেকজন আইছে, কিতা হইছে? এমনি করিয়া পুরা ওই সিসি ক্যামেরা নাই আরে, ওই জায়গা ঢুকাইয়া পুরা মারছে, মেইন পার্টেও মারছে। কোনখানে মারছে? মেইন পার্টে, যে দেখি একদম লাগ দিয়ে। কোনখানে? এখানে একটা মেইন পার্টে। তারপরে? আর এখানে মারছে। কি দিয়ে মারছে? হাত দিয়ে, হাত দিয়ে। এটা সব ফেলে দিছে। কি কারণে মারছে? হ্যাঁ? আমরা তো কোনো কিছু করছি না, লাইসেন্স আছে, সব আছে গাড়ি, জাস্ট ওইখানে স্টপ হয়ে গেছে আর সিএম আইবার সময় এদিকে মারছে। কয়জন ট্রাফিক মিল্লা মারছে? তিনজন। তার নাম জানো নি? না, না, একজনই জানি। কি নাম? কিশোর বণিক। কোনখানে হয়েছিল ঘটনাটা? Circuit house. গাড়িতে কয়জন আসলো? আমরা দুইজন। কি নাম দুজনের? এঞ্জেল রিয়াং আর অভিজিৎ। এঞ্জেল রিয়াং আর অভিজিৎ। অভিজিৎ? দেববর্মা। বাড়ি কোনখানে? আমি তো কমলপুর আর আমার বন্ধু মান্ডাই। কই যাইতে আসলো তোমরা? এরে ড্রপ করবার লাগি গেছি। কোনখানে? Circuit house. Circuit house দিয়ে হেপটিস ড্রপ করতে আসলাম। থানাতে আনছে কে? থানাতে এই যে ওই স্যারটা আনছে, এখানের ইনচার্জ। গিয়া কোনখান থেকে আনছে? ওই লেকচমনি traffic point, traffic office থেকে। ঠিক আছে, আজকে আমরা খবর পেয়েছি আর কি, ইকফা ইউনিটের, আমরা টিএসএফ এর ইউনিটের স্টুডেন্ট, এরা আজকে সার্কিট হাউসে গাড়ি অফ হয়ে এরা ট্রাফিক নিয়ে গেছে। তো আমরা টিএসএফ ইনফরমেশন পাওয়ার পর আমরা এসেছি। তো আমরা দেখব আমরা আসল বিষয় কি, আমরা ডিপলি স্টাডি করব ইনসিডেন্টটা। তো we'll see, we'll look into it, TSF. যতটুকু শুনছি, কি প্রাথমিক কি শুনছেন, কি কারণে তারা? আমরা শুনছি আর কি, ট্রাফিক এরারে অ্যারেস্ট করে নিয়ে গেছি, তো মারপিট একটু করছি। তো আমরা দেখতে হবে আর কি, মানে এখন মেডিকেল টেস্ট নিয়ে যাব। পুলিশরা, তো আমরা দেখব আমরা কি করা যায়। ট্রাফিকে নিয়ে যাওয়ার কারণটা? নিয়ে কারণ জানাটা এরা বলছে আর কি, যে গাড়ি অফ হয়ে গেল, যে একটা স্পোর্ট গাড়ি আছে রাস্তার মধ্যে, তো এরা সাইড করতে পারছে না। তো এরা সাইড, গাড়ি অফ হওয়ার পরে এরারে ট্রাফিক অফিসে নিয়ে পরে হ্যারাসমেন্টটা করছে। এরকম। থানাতে কে আছে? থানাতে new complex PS officer. নাম কি তারা দুজনের? নাম আমরা বাড়ি কি আগরতলায়? কার? তার? না। অ্যাঞ্জেল আর অভিজিৎ। এরা বাড়ি আমরা তো এখন ফুল ডিটেল নেই, আমরা ওখানে আছি। পুলিশের সাথে কথা হয়েছে থানার ওসির সাথে এখনো পর্যন্ত? না, ওসিকে আমরা অপেক্ষা করতেছি। আপনার নাম? Hamalul Jamatia, TSF Organizing Secretary. Nang ka spot o nung tongo da? Puila simi sari. Aphuru actually chwng college ni phai tongmani ta. Aphuru chwng to aphuru kisa out dress kanlaijak. Hingkhe phai tong phuru dol no drop khaiwi. Nungbo gari o no? Amo gari o no. Hingkhe dol no drop khaikha. Hingkhe aphuru chwng circuit house ni, mane ayang Ratnagar tei guri hai tongmani ta. Hingkhe circuit house ni lama o. Hingkhe CM ni gari bo chini ukolog tei line nai tongmani. Hingkhe amo achomsa jam wngwi thangkha. Hingkhe jam o thangmani bagwi bini gari achomsa stop wng thangkha ta. Hingkhe stop ma loge loge no bo 3-4 second khe bo bini gari no start khai side o dai rikha. Hingkhe side o dama pore hingkhe no a traffic police bono gari bathani sodo. Hingkhe gari bathani pore bono swngkha. Hingkhe ani dolo sakha, "Sir, gari kisa kwcharo bondo wng thangmani," hinwi. Hingkhe amo se traffic police mane sata baire okhor di hinwi sawi bono bini license hankha, bo license rikha. Hingkhe license rima pore hingkhe no traffic police bono photo rok bui gari o kawi bono sao, "Nini gari twi di Astabala o chini office o," hinwi. Hingkhe bono lama o twi twi ani dolo swngkha, mane, "Sir, ani to kun chaya kwrwi, mane tamo khe bo ani gari to kisa stop wng thangmani, ani mane license rok bo joto no thik," hinwi. Hingkhe tlang twi tlang twi bono sakha, "Are norok tamo mano ba kunu ya," hinwi ati sao do. "Nono jodi challan cut khainai, ang pore yakar hoi nai," hinwi. Hingkhe office bising tlangma loge loge no bono simi himdi sao ta chwngno. Hingkhe chwng tuphano bini logi thangkha, chwng mane tin jona thangkha ta. Hingkhe mane ang bai ani dol tei masa je bujangnai, tei abo driver, bo thangkha ta, tongnai hingkhe. Tarpore hingkhe no bono office bisingo dama pore hingkhe no buna surung thangkha. Tei buna surung khe ani dol masa bo mana khaikha. Hingkhe mana khaima se ang bo tongmani a gana hingkhe ano khe baire, baire khai rikha, video khaina kirijak. Hingkhe ano baire khaima pore khe ang baire nasingkha. Bo 1-2 ghonta amtwi hai khe wngkha na ang nasing tongmani. Nasing pore khe no ano call khaikha, mane ani dol sakha ta, borok no bui se tabuk oro tui case khai kwlang thangkha. Buma le nung nungkha da? Bumani kwcharo nukha, hama loge loge thapra riwi bono bumani amo le nukha. Bunai khe sabo oro ni? Wngkha traffic police je puila rom tongnai bono a office o thangma loge loge bui buna. Je bunai bini kono staff rok de tongmani, SI rok de oro ni traffic ni? Amo rok le ang se khel kwrwi bo normally haino a jaga basa basa o ta circuit house o. Khe norok ta ICFAI college suja thangmani da na Astabal side o thangmani puila je gari bathangmani? Puila bathangma to mane yang ko phirogwi haikha ta mane, ICFAI ni haiye, aini khe Ratnagar tei aini khe guri haikha ta. Dol masa drop khai. Guri phai tong phuru na a jaga ting kha ta. Circuit house o? Circuit house o. Khe chung je khanamani engine nosto ongwi ba gari start lai khana bo basi jora to kubui abo. Mane gari mane wngkha start nai wngkha ta mane off wngkha ta. Jam phuru to mane kisa bui phatsa lai bla start wngkha. Aphuru mane off wngkha ta accelerator nai phuru khe amo khe bo phatsa start khe side khai do sini. Mane kunu thutaimo kwrwi, kunu hamya khaimo kwrwi. Khorok busuk no bukha tini? Tini aro mangnai no. Masa mana khaini mai thangmani, je chalnai to bono jot di bukha. Ani bumung khe? Ani mung Angel Debbarma.